Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe YouTube ni kau no tui ye se sisa sa ni mchu phi ou. Tma hing khe gbangma aini viewers rao ba aini subscriber rao ano personal dei khe pho sungnai tong ou, khe comments dei rao khe pho no sungnai tong ou. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo sisa ang tini boro wo je aini experience tongmo dei yo ang sisa sa ye khnari ni mchu phi ou. Ang asuh simo rungmo bara hingmo ni kau le ong ya, arpho je ang taoh wo aini level souhphaimo ni jora wo je ang experience maimo, abo asuh no tui ye ang sisa nrao joto bai khe ye share khe mchu ou, je simchu ye tongnai rao ni baoh panda wo khe ye. Hing khe abo khe tma hing khe, gbangma brouh aini subscriber pho no ong khna ba viewer pho no ong khna, abo rao ni bsing yo ang no sungnai rao tong ou, personal call khe ye sungnai pho tong ou, akhe WhatsApp rao dei khe ye krungphai ye sungnai pho no tong ou, khe comments dei khe sungnai rao pho no tong ou. Ata, YouTube wo rang juga nai khe bsa subscriber no, bsa ha subscriber, bsa ha ma tang ka khe YouTube wo rang juga phi mai hing sroh musung phrung. Khe abo ni baoh panda wo tini ang sisa nrao no srai srai khe mchiri ri mchu ou. YouTuber ong yag nai asuh samung klái mai ya. YouTuber nung ong nai ha sing khe, YouTube wo nung samung tang ye boi boi song success ong cha sing khe, betha khe ye nung sasaoh pho saohthaihmo nang nai, sleh ong ha sing khe nung success ong mai ya. Nung sasaoh wo nini talent nang nai, nini thing yo talent nang nai, nung sasaoh wo nung dugu khemo nang nai, nung sasaoh wo saohthaihmo nang nai. Abo asuh nini thing yo kroi ha sing khe nung level up ong mai ya nai, nung baihse mai ya nai, nini channel no nung tori mai ya nai. Khe abo ni baoh panda wo rang ni kau no skang sung ya mani, gyan no se skang sung ha sing khe ham nai, knowledge no se skang snung ha sing khe ham nai. Poila wo nung snunggra di, snungpaimo ni yakgu wo nung rang juga naimani lama pho no nuh nai. First learning khe di, abo ni pai khe se earning khe naimani tre lama nini baoh ye lai nai. Hing khe abo ni baoh panda wo boro ang samchu ou, je abo dei khe sung ye tongnai rao ba simchu ye tongnai rao, nrao sungmo chaya hingmo ni kau le ong ya, kaham kau no nrao sungmo khe nrao samung le tang chuphi tong ou, khe samung tang khe brekhe brekhe mai, khe abo no direct se nrao khe mkloi kai ya khosni bthai chámchunai rao bangpai ou. Mkloi kai ye mphang tori khe se bthai le ma chá nai. Khe mkloi se kai ya khou, bthai chá naimani kau se sungsao ong khe, nung sasaoh wo success ong naima betha khe ye kraohma khe ma tong. Success ongchu khe YouTuber ongchu ha sing khe YouTube wo nung samung tang ye, bini video upload khe ye channel tori maimo, bini channel ni video khau khau ye la ye ma tang ye khemo bai le YouTuber le ongmai ya, success ongmai ya. Nung sasaoh wo nini dugu nang ou, nung sasaoh wo saohthaihmo nang ou. Sleh ya khe ye nung sal boi yo video upload khe mai nang ou. Abo dei khe ong ha sing khe nung sung tongnai pho nang ya, nini automatic nini channel grow ong thanng nai, nini channel grow ong khe channel toruh toruh ong khe nung sasaoh pho experience pho phairuh phairuh nai, knowledge pho no bangruh bangruh nai, gyan pho no mairuh mairuh nai, YouTube wo brekhe samung tang nai, tma khe nai abo rao pho no nung si ye thanng nai. Khe taoh boro abo dei khe sungnai rao le baha le YouTube channel se khusa la rung gra khou. Abo bai se YouTube wo rang mai ni man bo ye account brekhe thepha la nai hing se sungnai rao pho tongpai ou. Khe abo ni baoh panda wo boro wo nai di, rang no mungha chouh nuh ye, rang no mungha chouh khatung ye YouTube wo samung tang ni ta choung di. Gyan no skang snunggra di, gyan tong ha sing khe, gyan snungpaimo ni yakgu wo se, knowledge lapaimo ni yakgu wo se, nung success ongmai nai YouTube wo. Tma hing khe rang juga naima le asuh klái mai ya, nouh wo achouh ye le rang le phai ya. Je ja samung bo nung tang di, ta YouTube wo pho nung samung tang di, nung are mani kchangma khe le mai ya rang le. Video keha stao khe abo bai thoi ya ni rang phai tongnai, are kau ya YouTube wo le. Nung saohthaih ni nangnai, salboi salboi no channel toruh tre saohthaih ruh, channel toruh tre saohthaih ruh ni nangnai no. Nini subscriber bang ruh, nini audience bang ruh, tre nung saohthaih ruh, tre nung video kaham kaham tuibi ruh, content kaham kaham tuibi ye phnuhmai ruh khe ongmai ni nang ou. Abo khe ong ya ha sing khe nung chu level wo souhmai ya ong nai. Khe sraha saohthaih yo, are khe saohthaih ye rang mai ya ong khe, sleh ye bera khui ya ong khe nung le mai ya. Akhe bo ye ta sleh di, samung tang di, kaham khe tang ha sing khe, waiha le nung success ong nai, nini channel growth ong nai. Kaham ma khe ye nung chini slái pho, aini slái pho, tre being slái pho, tre channel tok tok tuh ye tongnai rao slái pho, nini channel tre kchu wo souh nai. Khe abo ni baoh panda wo, uaingsouhmo bai khe ye, rangkhou poicha no asuh choung ya mani khe ye, rangkhou poicha ni kau no asuh choung ya mani khe ye, ata YouTube channel ba brekhe khusa nai, YouTube channel ba brekhe samung tang nai, abo dei rao se nrao topics no sungsouh ha sing khe ham nai hing ye ma choung ou. Rang ni kau no le nini channel torpai phuh wo, rang ni kau sung nai mchang phuh se sung ha sing khe ham nai hing ye, bo sisa ang nrao joto no sirim chuphi ou. Je simchu ye tongnai aini subscriber rao ni bsing yo. Khe tini ni video le bo no, bo joto suh ang kau saphaimo rao ni bsing yo nrao brekhe ma tong ha. Nrao comments dei khe siri di, khe tre ma sum chi souhmai ya ma rao tong ha sing khe nrao comments dei khe ang no sungmai nai. Khe chung chih manai phi na tre buskang video, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang.